Bismillah, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Hifzul Iman. Nomor metrik 123 110 3313. Pada kesempatan ini saya akan membincangkan atau membentangkan pasal peristiwa yang berlaku dan yang sangat penting dalam negara Malaysia ini, yaitu khususnya yang berkaitan pasal tragedi 13 Mei. Peristiwa ini bermula pada tahun 1957 yang terjadi di Pulau Pinang antara pertentangan kaum Melayu dan kaum Cina yang terjadi ketika perayaan untuk memperingati 100 tahun kota Georgetown. Dalam perayaan tersebut, UMNO, satu parti yang mewakili kaum Melayu, tidak dapat mengambil bahagian pada perayaan tersebut. Bahkan tersebar kabar angin bahwa kaum Melayu akan menghalang dan membubarkan acara tersebut. Ketika kerusuhan tercetus pada pada perayaan itu, orang-orang Cina yang yang ikut serta dalam perayaan itu berbalik menyerang pihak polis yang menganggap bahwa pihak polis berpihak kepada kaum Melayu, yang akibatnya 4 orang terbunuh dan 48 orang cedera. Dalam peristiwa ini kita dapat mengambil contoh. Dalam peristiwa ini dalam peristiwa ini merupakan satu contoh ketegangan antara kaum yang akhirnya menyebabkan impak yang lebih besar daripada tragedi yang terjadi pada 1969. Kemudian pada 13 Mei puncak terjadinya peristiwa ini pada 13 Mei 1969, yang mana bermula ketika diadakannya arak-arakan yang diadakan di Kuala Lumpur, yang majoritinya arak-arakan itu dilakukan oleh orang-orang Cina, dan mereka tidak mendapatkan kebenaran daripada pihak polis. Bahkan mereka dilihat melakukan pelanggaran peraturan lalu lintas serta melakukan atau mengucapkan kata-kata provokatif yang dianggap mereka itu merendahkan kaum Melayu. Kemudian tindak balas dilakukan oleh kaum Melayu pada 12 Mei 1969 di Kota Baharu, yang mana kaum Melayu juga tidak kaum Melayu ingin menunjukkan bahwa mereka juga tidak terkalahkan dalam pilihan raya. Namun pada 13 Mei 1969 keadaan ketegangan semakin memuncak dan terjadilah pertempuran antara kaum Melayu dan bukan Melayu, termasuknya kaum Cina dan India. Dalam pertempuran ini menyebabkan banyaknya nyawa yang kehilangan banyaknya nyawa, kemudian kerusakan harta dan benda. Kemudian ditubuhkanlah satu majelis gerakan negara yang lebih dikenali sebagai Mageran, yang mana ia bertujuan utama untuk mengendalikan keadaan darurat negara dan kemudian menjaga keamanan negara. Kemudian majelis gerakan negara ini ditugaskan untuk menghapus ketegangan antar kaum dan menjaga kestabilan. Walaupun beberapa usaha telah dilakukan untuk melakukan atau untuk memulihkan kerusakan, untuk memulihkan keamanan,
pihak majelis gerakan negara juga memerlukan keikutsertaan semua pihak, memerlukan hubungan yang erat antara semua pihak untuk terjadinya atau untuk dapat terjadinya keamanan, kestabilan, dan terhapusnya ketegangan antara kaum di negara ini. Kemudian kesimpulannya ialah keharmonian antara kaum sangatlah penting untuk kejayaan demokrasi di negara ini. Jika keharmonian tidak dapat dilakukan atau tidak dapat dipulihkan, maka sistem demokrasi tidak akan berfungsi dengan baik. Peristiwa yang telah terjadi pada 13 Mei 1969 dapat dijadikan sebagai pengajaran agar tidak terulang di masa hadapan. Kita perlu belajar untuk hidup bersama, saling menghargai, bekerja sama dengan kita sama-sama saling menghormati, tidak mengira bangsa, budaya, dan agama demi masa hadapan yang lebih baik dan untuk kejayaan di negara ini. Perkenalkan, nama saya Ilham Syahlan, nomor metrik 1231 103180, program Ijazah Sarjana Muda Pengajian Islam dengan Kepujian. Di sini saya ingin membahas mengenai pengurus Parti Komunis Malaya melalui Parti Pembengkang. Oke, menurut Tengku Abdurrahman Putra selaku Perdana Menteri Malaysia pada waktu tragedi 13 Mei 1969, beliau berpendapat bahwa tragedi tersebut berpuncak daripada beberapa faktor. Salah satunya adalah perarakan kemenangan yang dilakukan oleh pilihan raya umum pada tahun 1969 yang ada di Malaysia Barat. Perarakan ini menjadi pemicu ketegangan sosial dan politik yang akhirnya membawa kepada peristiwa 13 Mei. Dalam kempen pemilihan raya tersebut, parti-parti pembengkang seperti PAS, DAV, Partai Ponsel, dan PPP, mereka memainkan peranan besar dengan menggunakan sentimen etnis, agama, dan jurang ekonomi untuk meraih sokongan daripada masyarakat. Contoh misalnya, PAS, mereka lebih menekankan pada sentimen agama dan etnis Melayu, guna untuk menarik sokongan daripada masyarakat Melayu dengan sering mengaitkan kampanye mereka dengan nama agama Islam. Sementara itu, DAV, Partai Ponsel, dan PVV lebih banyak menggunakan sentimen ketidaksamaan ekonomi dan etnis, terutama untuk mendapat sokongan daripada masyarakat yang bukan Melayu, terkhusus masyarakat Cina. Namun, lebih daripada itu, Tengku Abdurrahman juga menegaskan bahwa di balik ketegangan yang berlaku, terdapat pengaruh yang lebih besar, yaitu pengaruh anasir komunis yang masih ada, meskipun Partai Komunis Malaya atau PKM telah diharamkan atau telah dinafikan sejak tahun 1948. Menurut Tengku Abdurrahman, pihak komunis tersebut dalam beberapa peristiwa yang berlaku sebelum tragedi 13 Mei, dan mereka berusaha mengugat kestabilan kerajaan yang dipimpin oleh parti perkaitan yang terdiri daripada UMNO, MIC, dan MCA. Aktivitas provokatif yang berlaku menjelang 13 Mei ini dianggap sebagai sebahagian daripada usaha PKM guna untuk menimbulkan ketegangan sosial dan politik, dan yang akhirnya mereka membawakan kepada tragedi tersebut. Kesimpulannya, tragedi 13 Mei ini bukan hanya hasil daripada persaingan politik yang berlaku antara parti pemerintah dan pembengkang, akan tetapi juga merupakan akibat daripada pemanfaatan sentimen etnis, agama, dan ekonomi yang digunakan oleh parti pembengkang serta pengaruh komunis yang masih wujud pada masa itu. Mungkin sekian daripada saya akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.